Saa sya vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 3:30 wa kwambĩlĩlya wa matukũ 6 mwei wa mbee mwaka wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthĩwa nake Teresia Mwende, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Asyai sukulunĩ wa mũsingi wa AIC Kĩthimanĩ kũatĩanĩa matũngĩwe ilovia siũtw'ĩka ta sya maendeeo ĩndĩ ikatũmĩka naĩ. Amanyĩw'a Katũmanĩ kũvinga lelũ wa Masakũ kũthi Wote, masomo maitambaĩka Gatoto Primary, sukulu yenda ũtw'ĩkĩthw'a wa silikalĩ. Atongoi kauta kũkwata Kalonzo mbau mĩatĩanĩo yĩtwaĩĩw'a mwei wa katatũ, IEBC yethĩwe ĩtevo. Na Archbishop Ndambuki kũtũla mũtĩ ateti malikya ũteti maũndũnĩ ma kũtekwa Nyala, ana katĩ wa ala mateketwe Nyala maile kw'o ũmũnthĩ. Na twambĩlĩlya, asyai ma sukulu wa mũsingi wa AIC Kĩthimanĩ nĩmavithũkĩa ovisi wa mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ na kũmũlasimĩthya amatũngĩe 25,000 ila eĩ ana, kana ananengwa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ maimũtũla mũtĩ mwalimũ ũũ kwĩthĩwa ethĩĩtwe aitũmĩa naĩ ilovia ila maumya sya maendeeo ma sukulu. Asyai aya na ala meĩ na ũthatu nĩmenda silikalĩ ĩmũthamye mwalimũ ũsu, maiweta ta manoetw'e nĩ mĩtuo yake mĩthũku sukulunĩ ũsu. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Sisi hatutatishwa na mtu. Asyai aya na ala meĩ na ũthatu mavithũkĩie ovisi wa mwalimũ mũnene sukulunĩ ũyũ na kũmũlasimĩthya amatũngĩe 25,000 ila eĩ anametya. Wakati tuliingia asubuhi, kuna wazazi ambao hawakuwa wanajua. Kuingia pale akawaitisha pesa. Sasa kukuja kustukia, 25,000 already amelipwa. Na wale wazazi tuko na rekodi yao, na wakatupatia na wakaambia kila mtu ile pesa ambayo amelipwa. Sasa wazazi wameamua hivi, wanataka hiyo 25,000. Na wakipewa 25,000, Kasungi atoke kwa ofisi tufunge. Aende. Na ndio sababu tuliamua watoto wetu, kwa sababu hatutaki kelele na mtu, na hatutaki shida na mtu. Ukiangalia kwa ile ofisi, walimu wote wamejaa hapa. Sisi hatuna shida na walimu. Tuko na shida na head teacher peke yake. Ama ni kweli? Tuko na shida na nani? Head teacher. Ndiye tax collector wa AIC na anatumaliza. Sasa ndio tunasema ya kwamba Kasungi atupee 25,000. Akimaliza kutupatia, atoke kwa ile ofisi. Tufunge. Tukiambia Kasungi ameenda leo, watoto saa 8 wanakuja. Aya metũla mũtĩ mwalimũ ũyũ kwa kwĩtha aitũmĩa ilovia sya sukulu ũyũ naĩ vate maendeeo mekwoneka. Mwalimu wetu mkuu ametutendea mambo mabaya sana. Kama sisi wazazi tumelipa school fees, chenye yote tumepanga, hakuna kitu anaendeleza, na sisi tumemkataa kutoka leo. Vyoo vya wasichana zimeharibika, wafanyikazi wa shule wote hawalipwi, walimu wote hawana furaha na yeye, na sisi kama wazazi tumeamua leo Kasungi must go. O ĩngĩ nĩmamyenda silikalĩ kwĩsĩla nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC ĩvikie na kũmũthamya mwalimũ ũyũ kwa kĩla meweta ta manoetw'e nĩke. Hii kitu tunauliza saa hii, hii pesa tunalipanga ya wazazi. Ile wazazi wanajadiliana na walimu, ndio hii pesa ilipo. Sasa hii pesa vile inatumika, ndio kuna shida. Ndio unasikia wazazi wote wako na complaint. Tulikaa hapa na madam miaka 4, na hiyo pesa tulikuwa tunalipa, vile vile tunalipa huyu, na haikuwa na shida hata yoyote. Akiulizwa kitu, anaweka hivi. Akiulizwa hii, anaenda hivi. Sasa ndio wazazi waliamua ya kwamba lazima wakuwe na malalamiko kuhusu hii pesa. Sasa wakati tulifunga shule, tulisema hiyo pesa kwanza isimame. Ndio tukifungua shule, ikiendelea wiki moja, wiki ya pili, wazazi wakuje, ndio tuongee kuhusu pesa zinaenda wapi na zinafanya kazi gani. Kitu ya kwanza, wenye wameajiriwa ni wapishi wanalia. Watchman, hii shule ina watchman analia, hajalipwa miezi 3. Kuna mwalimu ameandikwa hapa na wazazi, hajalipwa, analia. Sasa kama wazazi wanatoa ile pesa, hii pesa tunauliza inaenda wapi? Ombi letu kama wazazi, ili mwalimu mkuu apate kuondoka. Akishaondoka, tutapata kurudisha watoto wetu shule waendelee na masomo. Kĩthito kitũ kya kũneena na mwalimũ ũyũ kĩinasyaa matunda. Ĩtina wa asyai aya kwĩtha me na woo nake, na vala mwalimũ ũyũ umaalũkilye sukulunĩ ũyũ e ũseseinĩ wa maovisa ma volisi. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũndũ ma ũkui namo nĩmatambaĩkie kwa kavinda lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Wote Makueni, ĩtina wa amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Katũmanĩ kũvinga lelũ ũsu maiteta ĩũlũ wa mbanga mbingĩ ila syĩthĩĩtwe iyĩkĩka kĩsionĩ kĩu, vala kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mũmanyĩw'a ũmwe ũkwatie mawũmĩsye manene na atiwa nĩ thayũ aendee na ũkwata ũiiti. Daniel Mwongele na maũvoo. Kĩĩo, tei na kĩmako nĩsyekũmbĩla amanyĩw'a, alimũ, ũndũ ũmwe na asyai ma sukulu wa mũsingi wa Katũmanĩ. Ũu ũũka ĩtina wa mũmanyĩw'a ũmwe woo kũkimwa nĩ ngalĩ ya kĩmbene kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na kũkwata mawũmĩsye manene mũno. Ĩĩ ti ĩvinda ya mbee kwĩthĩwa twĩ na thĩna ũsu. Last term no vanakongetwe kana kangĩ kaũmĩa. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Mwandu Justin Kĩmanthi, na neena kĩsionĩ kĩĩ kya Katũmanĩ vala vakĩtĩkie mbanga ĩno, nĩwaelesya kana kĩĩ tikyo kĩko kya mbee kya amanyĩw'a kũkongewa kĩsionĩ kĩĩ, vala wakũlya mũvea wa malelũ manene vaa nthĩ ya Kenya, KeNHA, kwĩkĩa tũmondo kana bumps sya lelũnĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kenda kũsianĩa mbanga isu ila syĩthĩĩtwe sikĩtĩka nũndũ wa ngalĩ kwĩtha syĩvĩta kwa mwendo wĩ ĩũlũ mũno. Kwoou twĩkũlasya ala concerned na matonye ũtwĩkĩa bumps na vaa tũyĩtha na zebra crossing, wĩthĩe syana sitũ ikĩla lelũ nĩ safe. Ithyĩ ta syana na alimũ nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ. Syana syĩthĩĩtwe ikĩongewa vaa ngeitinĩ ilika sukulu na kwakyanĩ kana kamwe kaitũ ĩkakongewa vu. Kwoou kitũ twĩũkũlasya nĩ kenda tũseũvĩw'e bumps na tũyĩkĩwa road, zebra crossing, wĩthĩe syana ikĩla lelũ syĩ safe. Nake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mateleva ma bodaboda nĩwaendeea na ũseng'a nĩkĩ mũvea ũsu wa ũthĩnĩkĩa malelũ manene wa KeNHA wĩthĩĩtwe na ngusya nene, nũndũ ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ nĩmethĩĩtwe maandĩkĩte mavalũa mayenda kĩsio kĩĩ kĩkĩwe tũmondo, ĩndĩ kĩyaesa kwĩkĩwa, na kũvikĩa vau andũ mbee wa elĩ na ala nĩ atwai ma bodaboda nĩmaminĩte ũkwata mbanga, o na elĩ makatiwa nĩ thayũ. Nũndũ kuma mwai ũũ wa Ndisemba matukũ meana ũu, vaa vakongewe andũ elĩ makakw'a vaa stage ya vaa kũlika Vota. Andũ elĩ tĩkakongewa makakw'a, aya, vaa vakongewe o twana tofauti. No ũmũnthĩ vakongwa kamwe mũno ĩ personal wĩsembete. Na personal ũsu wakakonga, twĩ na woo mwingĩ mũno vyũ. Nũndũ oyu ti ũneena kana ku ke Kenyatta. Na ithyĩ twĩ na woo mwingĩ. Nũndũ ona lelũ ũndũ seũvw'a, nĩteetisye bumps na takũlya. Tĩkĩwe bumps kuma road block mpaka vaa sukulu wĩse ĩthĩa ngalĩ iũvĩta isembete. Na tĩkilasya takũlya, tĩkewa tĩandĩke valũa, ũkethĩa atĩ twangwa ũu, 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 ũu. Nũndũ valũa tĩandĩkĩte tilivo kalivu ivika 5, 10. Na tĩyaaĩsa ĩthukĩĩw'a. Kwoou ithyĩ tĩyũniti ũvoo wa ngalĩ kũvĩta ĩsembete kana ata. Kĩla tĩenda vaa ithyĩ tĩĩtya bumps. O na Ruto enda atavw'e e vala ũĩ, vaa tĩenda bumps. Tĩyeka andũ maitũ mathelele vaa. Aya nĩasya vaa Tũmanĩ stage vakinyĩwe andũ elĩ ma mota. Na elĩ makatũlwa maaũ. Kwoou ĩtĩ ũkũlya kwa ndaĩa vatonyeka kuma road block kũvika vaa primary school, tĩkĩwe bumps ĩkenda andũ masũvĩĩke. Nake MCA wa Kalama Boniface Maeke, na ũla wavika kĩsionĩ kĩĩ kya Katũmanĩ, nĩwathana kana nũkũsukumĩĩa mũvea wa KeNHA kũĩkĩĩthya kana kĩsio kĩĩ nĩkyeekĩwa tũmondo na mbano sya lelũnĩ ila ikatetheeasya amanyĩw'a asu kũkĩla vate mũisyo o na ũmwe. Mheshimiwa, nĩtweew'a kĩndũ kĩla kyeekĩka vaa kwakya, kana kana kamwe kakongwa ĩso ta community tũnathikie andũ elĩ. Na yĩla syana syooka syavinga lelũ, prayer yoo no ĩmwe, nĩ kana kwĩkĩwe ta bumps. Na ũla nooka ĩneew'a na ndyasya kwa sukulu wa Katũmanĩ Primary, nĩ pole sana nũndũ wa ũtiwa nĩ thayũ wa mũnyanya wenyu. Na tũyasya nũndũ syĩndũ syonthe syĩ procedure. Nauma vaa nye ta mũtongoi wenyu, nĩngũi vaa ovisinĩ wa Kenya National Highway Authority, tũ discuss na mainjinia, na nĩngũneena na mũjumbe witũ, na ndineena na all stakeholders, tũhakikishe bumps ĩno ĩyeekĩwa na speed controls. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Katũmanĩ, lelũnĩ mũnene wa Masakũ kũthi Wote, kauntinĩ ya Masakũ. Masukulu ma mũsingi na ala ma sekondalĩ nĩmavungũa kwa tamu wa mbee wa masomo ma mwaka wa 2025 kwĩ ũmũnthĩ isionĩ kĩvathũkany'o kaundinĩ ya Ilovi. Ateo kwa amanyĩw'a sukulunĩ wa mũsingi wa Gatoto mũtaanĩ wa kĩsaki kya kwa Reuben nĩmanyamaa mũno kwa kũkosa kĩsomo kwa ĩvinda yĩasa ũmũnthĩ, ĩtina wa nduuthĩ kumĩla nguthu ĩmwe ya asyai na amanyĩw'a ma tene sukulunĩ ũũ maitwaĩĩsya maandamano kũleana na ĩvango ya sukulu ya kũtw'ĩkĩthw'a wa silikalĩ kwa kũũvetanga mokonĩ ma ikundi yĩmwe yĩte ya kĩsilikalĩ, ĩla meũweta yĩthĩĩtwe yĩũngamĩe sukulu ũũ kwa mbee wa myaka 30, ndeto ila syaleanwa nasyo vyũ nĩ silikalĩ na atongoi onthe asakũe kĩsionĩ kĩĩ na ala me sukulunĩ ũũ kũĩkĩĩthya ũũngamĩi mweũ wa silikalĩ nĩwambĩĩsya. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Kwa masaa kauta kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, kĩsomo nĩkyatambaĩka sukulunĩ ũũ wa mũsingi na junior secondary wa Gatoto kwa Reuben Embakasi ethĩwa vaa mũsyĩnĩ Ilovi. Amwe ma amanyĩw'a ma tene sukulunĩ ũũ maitwaĩĩsya maandamano vaa. Mbona tuende nje? Mbona ufukuze watu nje? Kũleana na sukulu ũũ ũithamĩwa mokonĩ ma silikalĩ. Tumekuja tunasikia ati chief ameleta sijui head teacher anakuja kuongea. Head teacher mwenye hata hatujui ametoka wapi. Tulifunga shule vizuri, tunakuja tunapatana na vitu zingine mpya. Kwa hivyo ile tunasema, Gatoto itabaki kama community school, itabaki na wale donors wamekuwa wakisupport, na sisi kama alumni tutaendelea kusupport shule. What has been done was done against the committee of the school, was done against the constitution of Kenya, because wazazi hawakujulishwa hii kitu. Head teacher wa shule hakujulishwa, director hakujulishwa. Information is power. Wangeitwa, ministry iandikie shule barua officially, waambie, "Sisi tunataka kuja hapo tuchukue shule." Obvious, everything in Kenya ni ya government. Na wakitaka, hata wakati wanataka barabara, they engage, wanarudisha title deed, wana compensate, wanaenda. Maovisa ma ũseseei ala meĩvikĩte vaa mayĩũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kana mayĩtĩkĩlya mũndũ o na ũmwe kũvalany'a kĩsomo kĩyĩendeea sukulunĩ ũũ, na kĩĩ kyatw'ĩka kĩwanza kya mĩsembany'o. Katĩ wa maovisa ma ũseseei na amanyĩw'a ma tene, vamwe na amwe ma atetei ma aki sya ene nthĩ ala meĩvikĩte vano. Bwana OCS, watoto tuende break, it's break time. Ama wako jela saa hii? Break ni sawa. Watoto tuende break. Kwa break, lakini calling them here on the assembly. Anyongo, they were coming asking me, mwalimu, where is the porridge? No. We give them porridge at 9:20. You can give this announcement in their respective classrooms. Why are they coming to me then? Sukulu ũũ ũvingũie term ũũ na moalyũku maingĩ savalĩ ĩĩ wĩ mokonĩ ma silikalĩ, vala yu wĩna mwalimũ mũnene wa silikalĩ na mĩvango mĩnene ya kũthũkũmĩthya maendeeo ma kĩ-kĩsomo ma silikalĩ nene na ĩla ya kaunti nĩyĩendeeye. Sisi kama ofisi na mheshimiwa tuna support hii shule iende kwa serikali. Sasa kutoka tupate kiti, tumekuwa hakuna kitu tunaweza fanya hapa, maana pesa ya serikali haiweki mahali kwa shule private, lakini saa hii imeenda kwa public. Kwa hivyo sasa pesa ya CDF tunaweza ifanyia kazi, tunaweza weka fence, tunaweza ongeza darasa. Ile tunasema saa hii hakuna ma classes za grade 9, lakini sasa tunaweza weka pesa na tufanyie wananchi na watoto maendeleo. Na tunashukuru serikali kuingilia kwa sababu hakuna kitu cha maana tunaweza fanya. Hata mimi kama the area MCA, tukipewa classes pale na Sakaja, tunataka zikuje kwa ground zifanye kazi, watoto wapate tap to eat, na walimu tuletewe wale qualified, na hiyo ndio tunaunga mkono. Tuliita wale walikuwa former, walikuwa wana manage hii shule December Tulikuwa na mkutano hapa tukitaka kujadiliana na wao, tujue maoni yao, tuwaulize mapenzi yao, ni wapi tunaweza rekebisha, but walikataa kukuja. Maovisaa ala manatwĩe maũngamĩe sukulu kwĩsĩla ikundi yĩĩ ĩte ya kĩsilikalĩ vamwe na ngwatanĩo ya andũ ma ngoo ya ũlau nĩmeeyĩthĩĩla vathũku ĩtina wa kũtata kwoseleela ũtongoi wa sukulu vala matiĩle mwaka mũvĩtu, vala makũĩthiw'e na kũvetangwa nza wa ũ sukulu. In fact, we were planning to do classrooms for grade 9, and because of all this, we couldn't have made steps. If you look around, you will see the school is very bushy. I wonder where the government is when it comes to child safety. It's not about Gideon. It's not about the head teacher. It's not about the BOM chair. It's not about the management structure that is in place. It's about the fate and the future of these children who are underprivileged, who are looking for education to better their lives. Na hatujakataa shule kwenda kwa serikali, lakini twahitaji iipitie ile njia inafaa. Tuhusishwe kama wafanyikazi na administration ya shule. We need the involvement. Tunafaa kuhusishwa ndio iende na njia ile mzuri. Yu ũtongoi wa kĩsio kĩĩ nĩwathana kũtũnga masukulu maingĩ mokonĩ ma silikalĩ, vala malũmĩlĩlya kĩsio kĩĩ kĩna wingĩ wa amanyĩw'a, ateo masukulu ma silikalĩ nĩ manini vyũ na kũtuma kĩsomo kya mũsingi kĩendeea kũtambaĩka. I'm calling upon the government that take more schools, reclaim more schools so that our children in Mukuru can access the government capitation. We only have in Mukuru Reuben Ward, we only have one public school, which is RF. And with this population of almost 120,000, it cannot withstand. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũilekany'a na maũvoo asu, amũika nĩmathuthw'a kwosa na ũito masomo ma kũmatetheesya maũndũnĩ ma mĩkalĩle yoo, na mũno ala maminĩte kĩlasi kya form 4. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ MCA wa Kangundo ya Katĩ, Dickson Musyoki Maũndũ, ũla watongoesye ĩseso ya kũnenga amũika mbee wa 100 mavalũa ma masomo ma kompyuta kũya Kangundo nĩ kana kwongela ũtũĩka woo maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Ĩngĩ, Maũndũ nĩwaweta kana eĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini kũmatetheesya kwĩanĩsya ndoto syoo kĩsomonĩ. Boni Mũtĩsye na maũvoo. MCA Dickson Maũndũ nĩanaĩtye na ũtongoesya ĩseso ya ũnenge amanyĩw'a mavalũa ma masomo ma kombyũta. Amenda amũika aya kwongela maũtũĩka angĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa masomo aya, kwĩthĩwa mate meanĩu kũkitana na ũmũ wa mĩkalĩle na maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Ala mwakwata certificate na mwĩthĩiwe na ĩvuso ya kũsoma kombyũta, kaa nĩ kaũndũ kanini kala tĩmũtetheeisye. Mũikaende kwia certificates isu nthĩ. Endeea na kũmanya, na nĩtaneena na mwalimũ nĩ kana masaa ala wĩ namo manini, wĩsĩle o vau sukulu, mũendee na kũbrowse, mũendee na kũendeea na kwĩmanyĩsya ĩ kombyũta mũno. Na tĩimũkũlya nenyu asu mwasoma kombyũta, nĩ kana mwambĩĩe o kwĩmanyĩsya kwĩka tũũndũ tũngĩ, nũndũ mũnyivu wa mawĩa wĩ kw'o na wĩ kw'o na nĩ real. Kwondũ ũu, ti kwĩthwa nĩwakwata certificate ĩsu wone ta ve wĩa wĩ ũnĩ, tĩendei na kũtethya mawĩa o ala mevo ĩvindanĩ yĩĩ. Vai menenge ngelekany'o na kwĩkony'a na masomo ma kĩũvundi ala maendee na kũtangĩĩa mathayũ ma ene nthĩ ingĩ, kwĩthĩwa maikwatĩkana imanyĩsyonĩ mbingĩ sya silikalĩ ila syĩ isionĩ kĩvathũkany'o ta Matũngũlũ katĩ wa kũngĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. O tĩimũthuthya nĩ kana ethwa nũkwatie certificate na ndwĩ ũndũ wĩvangĩte kwĩka, again, nao silikalĩ mũnene nũleketye kĩsomo kĩkwĩtwa kya TVET kũndũ ta kũya Katine, ũkeyĩeniro kwenda kwĩka o kĩndũ kĩngĩ, course ya mũthemba ũngĩ. Kombyũta ĩsu ũsomie nĩ ũkũtetheesya wĩsĩ ĩthĩa nũtonya kũsoma. Na matukũanĩ aa nĩ kũseo, nũndũ ona kwĩna kĩsomo na ũthũkũmi wa wĩ o mũsyĩ, nũndũ wa kwĩsĩla kwa online. Kwoou kombyũta ĩno ndĩũtũtetheesya kwĩka maũndũ maingĩ. Amwe maiweta kana yĩĩ yethĩwa ĩvuso ĩseo kwĩ amũika, na ve waĩlu maendee na ĩkony'a na maũndũ ta aya, no kana kwĩvathana na mĩtuo mĩthũku na itindo itaũmatethya kwĩkwatĩa wĩa katĩ wa maũndũ angĩ. Kĩsomo kĩĩ kĩendee nĩkĩtumĩte syana syola kĩtindo kĩthũku vaa nza. Na we mũsyai wĩ vaya vakuvĩ na mũsyĩ kwaku, mwana ũilye mana kana ũnaminie form 4, nĩngũũkũlya kwa ndaĩa ũke ũnengane mwana vaa kĩlasinĩ kĩĩ, nĩkwĩtha vai kĩndũ kĩkumw'a. Na nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa mũnene witũ, nĩkwĩtha mbikĩa ya vau nũtwonetye ngelekany'o nzeo na ũtũvandĩa mbeũ nzeo syana. Na ngũlye ala angĩ tĩ namo tĩnyuvĩte maatĩĩe makinya ma mũnene witũ vaa, nĩkwĩtha Eka syana matonya ũtwĩkĩa ũndũnĩ mũseo, vai ũndũ ũngĩ matonya ũtũtethya naw'o. Na meetha maendeea na kwa kũvanda mbeũ nzeo kĩsionĩ kitũ. Na syana syĩtha syaendeea na kwĩyaka. Na kwondũ ũu nĩngũmũkũlya, tafadhali, vatonyekana mũndelekye syana syũke kĩlasinĩ, nũndũ ve maũndũ maingĩ meũnenganwe ma kombyũta, ma catering, ma course mbingĩ. Kwondũ ũu nĩngũmũvoya, asyai ala mwĩ na syana mĩsyĩnĩ, mũlekye syana syũke isome. Kũsoma nĩ mana. MCA ũũ nĩwaendeea kwathana kana nũkwĩthwa aikwata mbau amanyĩw'a onthe ala maminĩte kĩlasi kya Form 4 kũkwata masomo ta aya, na ĩngĩ kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte kĩlasi kya Form 4 na mate na ũtonyi wa kũmatwaa masukulu kana maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. Nĩ ĩseso twambĩĩe o tene, na nũndũ wa ũnyivu wa syĩndũ twĩthĩĩtwe tũithi o kavola, na ũmũnthĩ nĩtavikĩa kĩlele. Twĩ na mũvea kwa Ngai, twasomethya syana 100 sya kombyũta, na nĩsyo ii, mbaadhi yasyo twooka ũmũnthĩ kũinenga certificates. Tũitũngĩa mũvea asyai nũndũ wa kũlekya syana syũke kũsoma. Tĩasya kana ũmanyi nĩ kĩndũ kya vata, na ũmanyi ndwĩanaa na ndũthelaa. Tĩenda ũkũlya asyai, yĩla tũkwambĩĩa ĩseso yĩu yĩngĩ, mũlekye syana nĩ kana syũke tĩisomethye kombyũta. Tĩiũsomethya kombyũta nĩkwĩthĩwa nĩtaĩtwe nĩ ũndũ ũngĩ wa kwĩka, lakini tĩenda ũkwatanĩa na syana sya kĩsio kĩĩ, ala maminie Form 4 na ala maminĩte tenangange mate na ũndũ wa kwĩka, nĩ kana wĩse ĩthĩa mũndũ no weethĩwa na ũndũ wa kwĩka, na nĩwauma level 1 aenda level 2 kwĩsĩla kuma kũsoma kombyũta. Tĩ o na kĩlasi kĩngĩ kĩkie mũtiani wa Form 4, tĩ na syana 51, o ila tĩsomethisye again sukulu witũ wa Matetanĩ Jais Community School, tĩsomethisye syana, tĩ na syana ta 351 nĩsyĩkie kĩlasi kya kana, na tĩenda kwasya kana syana isu o nasyo mũtiani ũyuma kana ũwauma, ala mate qualify kũendeea, tĩenda ũmosa nĩ kana tĩendee o na kũmasomethya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo ya Katenye nĩ Toboni Mutisya. Twose ĩvuso nini ya kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya ĩmĩ? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu ĩngĩ tũsonge na mbee. Mbunge ya Kitui ĩtongoew'e nĩ Spika Kinengo Katisya nĩyakwata mbau ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, vala wĩthĩiwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũkũlya Mũsumbĩ William Ruto aĩkĩĩthye nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyeethwa vo mbee wa mwei wa katatũ mwakanĩ ũũ wa 2025 ũtavikĩte. Ũtee na ũu, Kalonzo akatongoesya mĩatĩanĩo vaa nthĩ ya Kenya kĩthitonĩ kya ũsukumĩa nzama ĩĩ kũseũvw'a. Kinengo nũwetie nzama ĩĩ ta ya vata mũno vala ũkwatiwe mbau nĩ MCA wa Tharaka, Mũthengi Ndangara, aiweta kethwa nzama ĩĩ yĩvo, wĩthĩwa atongoi mena vinya wa kũsukumĩa kaũndi ya Mwingĩ kwanana na watho wake Mũsumbĩ William Ruto ĩvindanĩ yĩla weekũnĩaa maleve ũsakũaninĩ mũvĩtu wa 2022. Lina Mũsangie na maũvoo. Oneenea kyathĩnĩ kĩmwe wodinĩ ya Kĩvaũnĩ Mwingĩ ya Katĩ, spika wa Kitui Kevin Kinengo nũwetie ũmwe katĩ wa thĩna ũla wĩkũmbĩlĩte kũseũvw'a kwa nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ta wothothetwe nĩ mũtongoesya wa mbaĩ ya Nzaũnĩ vaa Kenya Kyalo Mũli, ĩtina wa ũthakie kũanĩ kotinĩ o ta ũndũ Kinengo ũkũelesya. Nĩtwĩsĩ kana thĩna w'onthe wa IEBC, ũla w'onthe wĩ vaa ũikũna IEBC ĩtaseũvw'a, nĩ mũndũ ũmwe etawa Kyalo wa Mũli. Kava ngaweta ũkweli, nĩwatwaie makoani kotinĩ, athi asikata kĩama kya Wiper na asikata Azimio kana we alike katika panel ya IEBC ya kũsakũa makomishona. Mwanya ũsu watengetwe kwa opposition. Na Azimio yasya Wiper ma front mũndũ ũla kwĩtha katika mwanya ũsu. Na kĩla mendie ũsakũaninĩ wa ũla mũndũ wa kũrepresent Azimio kwa that panel, ũla ũkola wakũniwe twĩwĩsĩ. Na ethĩa Kyalo Mũli nĩnamwĩthukĩĩsye mũthenya wa Christmas, akwasya we nũlikie serikalini. Kweli akaakilisha Azimio opposition katika IEBC ata, na mwanya ũsu nĩ wa mũndũ wa opposition, nake anaisye nũlikie serikalini. Atongoi aa nĩmeũweta nzama ĩĩ ta yaĩle kwĩthwa vo no kenda kaũnti ya Mwingĩ yoneke kwĩanana na mawatho make kavindanĩ kala Mũsumbĩ William Ruto weekũnĩaa maleve. Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wetu ameteta sana akisema IEBC iweze kuundwa. Na sisi kama viongozi wote tunakubaliana kwamba IEBC lazima itengenezwe. Si ni nyinyi mnataka IEBC iwepo? Kuna viongozi wengi tayari wametoka kwa viti na hawezi kuchaguliwa tena, hakuna mambo inafanyika. Na kwa hivyo kama party leader wetu tunasema IEBC lazima ifanyike na lazima ikuwepo. Ndiposa IEBC iweze kufanya borderless delimitation. Ndiposa Mwingi County iweze kuwa county. County ya Mwingi lazima ikuwepo. Ama namna gani? Rais Ruto akiomba kura alisema ataleta county ya Mwingi, Mwingi ikuwe county. Na sasa miaka inaendelea kuisha, naangalia jua tayari linaenda kutua. Watu wa Mwingi, mnataka Ruto atuletee ile county ya Mwingi ama asituletee? Vijana wa Mwingi, mnataka county ikuwepo ya Mwingi ama isikuwepo? Manake hii county ya Kitui ni kubwa sana, ni kubwa sana. Na vile vile constituency kama yangu ya Mwingi North constituency iweze kukatwa mara mbili. Manake sisi wa Tharaka tumekuwa tumedhulumiwa sana upande huu, tupatiwe constituency yetu. Ama namna gani? Ama hamtaki wa Tharaka wapewe constituency pia Mwingi hapa? Nĩ vala Kevin Kinengo wakũlya Kalonzo Musyoka nĩwendae ũweta akethe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũtetea mũtongoi ũũ wa kyama kĩĩ kya Wiper. Kũu nĩngũkũlya Kyalo wa Mũli aũngamaa ũspika, nasindana nake namũsinda. Ndakanzie kwona ta avikie kĩwango kya party leader wakwa, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩ kana keyo kĩsiasa. Na nũseo Kyalo wa Mũli nyie ngwenda kũtavya vano, aninge Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaĩa. Nĩkwĩsa kwĩthwa kũu kwitũ Kitui, nũseo tũweta ũkweli. Kwĩ andũ mainie kũtũmĩka kwanzĩa kũvũa atongoi maitũ. Nyie nĩ mwanachama wa Wiper na ngaũngama na ĩvĩndĩ ya ng'ongo kũkitĩa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka anĩwe ndaĩa. Kũu IEBC yũngamĩtwe nĩ mũndũ ũmwe akwenda kwĩendea kũlika serikalini, enda kũlika serikalini alike weka. Ndakanzie kũlika serikalini ĩsyĩtwa ya Kamba. Ona kwa kwaja atwĩkie nga patron wa mbaĩ ya Nzaũnĩ. Vaa ve Anzaũnĩ maingĩ me vano. Kweli ũsu nĩmwĩsĩ? Kũtũmĩle patron wenyu. Endie akũna ũkola wake eĩta patron. Na ve mũndũ amũliva. Nĩtũmũkũlya na ndaĩa syonthe wĩse kwĩthĩa mwanake ũsu nakanw'e. Kũripota ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, Archbishop wa kanisa wa ABC vaa Kenya, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwamatũla mũtĩ ateti kwa kwĩthĩwa malikĩtye siasa ũndũnĩ ũyũ wa amũika kũteka wanyara nĩ andũ matesĩkanĩe. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote, Archbishop Ndambuki nĩwaumanĩa syĩko ithi kũu aimenda silikalĩ ĩmanthe ũndũ siũminwa. Caleb Kyalo ena maũvoo. Archbishop wa makanisa ma ABC vaa Kenya, Timothy Ndambuki, aweta kana ũndũ ũũ ti wa kũvũĩwa ngũĩ, na kĩtuminĩ kĩu, anasiasa nĩmaĩlĩte kũekana na ngavano ila maendeesye kũu itanĩ, nũndũ kĩĩ kĩendeea na kunĩĩa ngũ maũndũ ma ũkabila vaa Kenya. Ni jambo mbaya kwa sababu linaendelea kudhoofisha demokrasia yetu ya Kenya. Na jambo hilo tungeomba wajumbe na serikali waweze kuangalia kwa makini sana, na ni kama tumeanza kuleta mchezo katika jambo hili, kwa sababu wanasiasa wakikutana mahali wanaanza kulaumiana, "Wewe ndiye ulifanya hii, wewe ndiye unafanya hii." Na hii pia inaonyesha wameendelea kuchangia mambo ya kufufua ukabila. Sasa ukabila Kenya umeenda juu sana. Nepotism inaendelea juu sana kwa sababu ule mlengo tumechukua wa kikabila ni mlengo mbaya, na siasa zikiwa hivyo za kikabila zitaharibu nchi hii. O ta ũu, Doctor Timothy Ndambuki nĩwendaa silikalĩ ĩvunzye ikundi ila itonya ĩthwa iitũmĩka kũmateka nyala ene nthĩ, na o ta ũu amenda ene nthĩ namo, na mũno mũno amũika ma Gen Z, maĩkĩĩthye kana mainatũmĩa naĩ ũthasyo ũla manetwe nĩ katiba. Tuache kufuata mitindo ya hapo zamani, kwa sababu tangia wakati wa Kenyatta kulikuwa na ngoroko, wakati wa Moi kulikuwa na kwekwe. Hizo squads zote zilikuwa za kulinda uhuru, yani utawala, za kulinda utawala, na zikaja flying squad. Sasa hatujui ni gani ingine inaibuka. Kwa hivyo hizo pia zilikuwa kwa sababu ya kulinda wakati ambapo taifa linaonekana linaendelea kuwa na utengano, na hasa sana siasa zikienda mlengo wa extremes kama vile tunavyoona. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, amũika atano, Kibet Bull, Bernard Kavuli, Peter Muteti, Ronnie Kiplangat na Billy Mwangi, ala matekiwe nyara mwainĩ wa 12 mwakanĩ mũvĩtu nĩmakwatĩkana me thayũ. Kavuli na ũla wakũmbĩtwe ngalĩkonĩ sya Ngong akwatĩkanie Kitale, Ronnie akwatĩkanie kaundinĩ ya Masakũ, Muteti nake akwatĩkana katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Nairobi. Tũisonga na mbee, ĩndĩ nĩtwamba kwĩtya ũekeo. Ĩndĩ ũla ovisa wa IEBC na ũla ũnowaiwe mũsyĩnĩ kwake ngalĩkonĩ sya Ũtange nĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩwathikwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nzama ya kũũngamĩa ũsakũani na mĩvaka IEBC ĩyumanĩa vanene kũawa kwa Aisha Abubakar, vala makũlya maovisa ma ũseseei kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kyake. O na ũu wĩ o vo, andũ ma mũsyĩ nĩmakũlya aki ya kĩkw'ũ kĩĩ, na kĩla nĩ kya kĩnyamũ ĩvikĩĩe kũkwatĩkana. Aisha anowaiwe ĩtina wa kũvithũkĩwa mũsyĩ kwake nĩ ing'endilĩ ilĩ ila ineyovete na mĩio mbai ya kaũ, na ila inaũmĩisye mwana wake na ũla waendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Mombasa. Angelina Musee na maũvoo. Nzama ya IEBC nĩyaumanĩa vanene kĩkw'ũ kya ovisaa ũũ na ũla ũnaĩ ovisaa wa nzama ĩĩ kauntinĩ ya Kilifi, na ũla ũnauaiwe kĩokonĩ kya mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ ing'endilĩ ilĩ na ila ineyovete na mĩio mbai. Nzama ĩĩ yu nĩyakũlya maovisaa ma ũseseei kũkalata ũkunĩkĩli wa kĩko kĩĩ nĩ kana ala makonetw'e na kĩkw'ũ kya Aisha Abubakar mavikĩĩe kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Serikali ndo tutawachia wao ndo wanafanya shughuli yote, na kama serikali wao ndo watahakikisha aliyefanya kitendo kama hichi cha dhuluma, maanake si wizi wa kawaida uliotokea, ni wizi ambao ulichanganyikana na mauaji ambao ilikuwa imepangwa. Nia ilikuwa si wizi, nia ilikuwa ni mauaji. Na takwimu ama taswira ya Kisauni vile kumekuwa na high increase of crime in the society, na hii imeweza kujidhihirisha sana kwamba security in Kisauni needs to be uplifted. Hatutakubali wamama ama mtu kufa kiholela holela. Aisha na ũla wathikwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ anavithũkĩiwe na kũtemangwa mũtwe vala ũnatiwe nĩ thayũ asembetwe sivitalĩnĩ na mwanae wa myaka 18, na ũla ũnaumĩisye kavindanĩ kala ũnavikĩte kwovosya inyake, na ũla ũendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe vaa kauntinĩ ya Mombasa. Usalama lazima wahakikishe kwamba wale waliotenda kitendo hichi wamepatikana, kwa sababu wakikosa kufanya hivyo, inaonekana hii hali itaendelea. Kisauni ilianza kuwa nzuri, sasa imebadilika, imeanza kuwa tena mbaya. Kwa hivyo ni lazima vitengo vyote vya usalama, ujasusi, za upelelezi, polisi wa kawaida, lazima waje hapa, ujasusi waangalie network gani zilikuwa hapa wakati wa usiku huo. Ningeomba bunge la kitaifa, kwa sababu this lady was a high ranking member of the IEBC. Kama hawa viongozi wenye tunapigiwa kura, tunapewa ulinzi wa kutulinda kwa miaka 5, itakuwaje hawa wanaogawanya mkate hawana ulinzi wowote? Andũ ma mũsyĩ nĩmekalĩe silikalĩ kwĩkĩa ũkunĩkĩli nĩ kana kũmanyĩka kwa ala manamũaie mwaitũ ũũ nĩ kana mavikĩe kũkwata aki, vala mawete kana kĩkw'ũ kya mwendwa woo kĩnaĩ kya woo mwingĩ mũno. Information received is that the people who actually broke into the place and stole, they stole a couple of things, including official tools that are being used and documents. So we cannot rule out that probably there is something to do with that. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩsonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaelesya kana kwaĩlya ũkwati wa nthĩ kwĩlingana na matambya ala mosetwe ma kwongela lato kana value addition kwa syĩndũ na kũthanthangya kwa kũla iseũvĩaw'a kw'onthe. Nĩwaelesya kana silikalĩ nĩkwambĩĩa kambunĩ wa Kenya Leather Industrial Park ngalĩkonĩ sya Kĩnanĩ kauntinĩ ya Masakũ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũkwati na kwongeleela ilovia ila syũmbanaw'a kĩla mwaka, ila nĩ mbilioni 15 nginya mbilioni 175, na ĩngĩ kwongeleela mawĩa kuma athũkũmi 17,000 kũvikĩĩa athũkũmi 100,000. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Kwĩana kwa kwongela bidhaa lato vamwe na kwĩana kwa makambuni ma kũseũvya bidhaa ii nĩ kĩtina kĩnene kya kũendeea kwaĩla kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ti ndeto syakwa ĩndĩ nĩ sya mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kavindanĩ kala watongoesye sasa wa kũthũima ũendeeu wa kambuni wa kwongela lato wa ithuma kĩsionĩ kya Kĩnanĩ kauntinĩ ya Machakos. Tambĩlĩa kwona mũvea wa maũndũ ma ithuma wongela ũkwati kuma bilioni 15 mbikĩa bilioni 175. Na ĩngĩ mĩanamo kwongeleka kuma 17,000 mbikĩa 100,000. Ili kubadilisha idara ya ufugaji na kuongeza pesa katika mifuko ya wananchi, tutatengeneza kiwanda ya kutengeneza ngozi, ile ngozi ambayo inatokana na mifugo wetu. Hiyo ngozi itakuwa inaletwa hapa, na ikiletwa hapa itakuwa inafanyiwa utaratibu ili iweze kubadilishwa ikuwe vifaa kama viatu, mishipi na hata begi za kubebea bidhaa. Mradi huu ukikamilika, utaongeza nafasi za kazi kwa vijana wetu, ili wale ambao wanahusika katika idara hii ya mambo ya ngozi na viwanda vinavyohusu ngozi, nafasi za kazi zitaongezeka kutoka 17,000 kwa sasa mpaka 100,000. Nĩ kavindanĩ kau vala Kindiki waumbũla kũvikĩa vau vandũ va kũthesya kĩw'ũ kĩ kĩko kĩla kĩkaumanawa na kambuni ũũ wa ithuma nũminĩte kũthela. Vandũ vala ũngĩ ve ũtetheesya kũthesya kĩko kĩla kyumanawa na kambuni ingĩ sya EPZ ila syĩ lelũnĩ wa Mombasa Road na kĩsionĩ kya Athi River kauntinĩ ĩĩ ya Machakos. We can compete effectively in the beef business, and we have enough cattle to supply the demand for beef in Kenya and also the international beef market. Secondly, these statistics prove that if we are able to adjust the production and marketing of the hides and skins of our cattle. We can inject fresh resources into our economy. That is why in the Kenya Kwanza plan, we propose to transform within the livestock sector, the leather industry, to make it achieve two things. One, to ensure that the leather industry is able to inject 120 billion shillings into economy by 2027, up from the current 15 billion shillings annually. Kũvikĩa vau myako ĩlĩ yĩ mwanya kana warehouses sya kwamba kũthia ikonde sya nyamũ na ingĩ ilĩ sya kũseũvya ithuma kumana na ikonde ii niminĩte kũthela vamwe na kĩw'ũ na sitima, vala mawalany'o ma kũtwaa maũndũ wa kũendeesya kambuni ũũ maendee kũkatĩĩwa kũendany'a na ĩvinda ĩla ĩnenganĩtwe mũlati ũũ kũthela. Tuko na mpango wa kuhakikisha ya kwamba tutaongeza ile mapato ambayo yanatokana na mifugo na hiyo sekta ya ngozi kutoka shilingi bilioni 15 kwa mwaka hivi sasa mpaka bilioni 120 bilioni. Minista wa mawĩthyũlũlũko na ũla ĩngĩ ũkwatĩĩe ta minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo Aden Duale vamwe na mũandĩki mũvĩanĩ ũsu Jonathan Mweke katĩ wa atongoi angĩ nĩmo meandamanĩte na Profesa Kindiki, vala President William Ruto wanenganĩte mũlati ũũ kũthela kũvikĩa matukũ 31 ma mwei wa katatũ mwakanĩ ũũ. His Excellency the President directed that this facility be ready by 31st of March this year. We are trying our best, the various state departments and ministries, because there is a Ministry of Agriculture and Livestock Development, but also the Ministry of Investment Promotion, Trade and Industry, and we are working hard to make sure that we deliver. Ĩlivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, President William Ruto nĩwauma nthĩ ya Kenya kũthi Accra, Ghana, kyathĩnĩ kĩ mwanya kya mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu, John Dramani Mahama. Kĩĩ kĩũka ĩtina wake kũthokw'a nĩ mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu ĩvindanĩ yĩla waĩ vaa nthĩ ya Kenya mwakanĩ mũvĩtu, mwai wa 12, matukũ 29. Mũneeni wa State House Hussein Mohamed nĩwaelesya kana President Ruto avangĩte kũtwaĩĩsya ũneenany'a na asumbĩ angĩ na silikalĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ũneenany'a ũũ wĩwetwa ta wolotete kwĩkĩa vinya ngwatanĩo maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta ũtandĩthya, mwaki, mauta, ũtumi wa ngũa, ũĩmi na ngwatanĩo sya kĩ-nthĩ. Ruto ĩngĩ nũkwĩkwatĩw'a kwonany'a mawalyũku ma AU na kũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwona ndongoi ya ODM yĩkwatwa mbau nĩ nthĩ ya Ghana. Saa 4 na ndatĩka 12 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩna mũvea kwa kũmũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Teresia Mwende. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.